Dda Muḥend Saɛid. Dda Lḥaǧ. Dda Muḥend Saɛid. Azul. Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer Micro Ouvert akini deg Idles, c'est-à-dire rendez-vous culturel, la poésie neɣ tamedyazt, anda ad d-iqqim yid-neɣ yiwen umeddakel, yiwen umedyaz i nḥemmel s waṭas, wakini d Aḥsen Merric, yettwassnen s leqdic yemxalafen. Azul Aḥsen, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul i kunwi akk i la ɣ-d-ittwalin, i la ɣ-d-isellen si rebɛa n tɣemmar n ddunit, u tanemmirt ɣef tinnubga-inek, s lferḥ d ameqqran i d-rriɣ i tinnubga-k. Tanemmirt-ik Aḥsen, ça fait plaisir ula d nekkni s lferḥ d ameqqran. Nefreḥ mliḥ imi d-terriḍ i tinnubga-agi, truḥeḍ-d bac ad teqqimeḍ yid-neɣ, anda mbeɛd Yidir Bellali, yezwar-ik-id d amezwaru, Yidir Bellali, anaẓur-nneɣ i fi nettsellim aṭas, d amezwaru i d-yerzan ar dakini bac ad nexdem tadwilt akka, à caractère culturel, ad nehder ciṭuḥ ɣef le sport, ɣef wayen yeɛnan surtout leqdic n la JSK. Uqbel-is yella diɣen yiwen wayeḍ ur t-tettuɣ ara, yella, amek i s-qqaren, Ɛli Ḥeǧǧaz, i fi ttsellimeɣ diɣen s waṭas, yiwen umyaru, u ixeddem diɣen deg isura, ixdem asaru yesɛa lqima tameqqrant, isemma-yas I kečč d acu txedmeḍ, c'est-à-dire kul yiwen ixeddem kra di ddunit, yesteqsa-t-id akka, yewwi-d un reportage, ixdem, c'est un film qui a été primé, voilà. Donc d Ɛli Ḥeǧǧaz, newwi-d diɣen yiwen ubrid, yiwen umejjay n leɛqel neɣ un psychiatre, docteur Slimani, ula d netta yeqqim-d yid-neɣ, nexdem tadwilt akkagi. Donc s lferḥ d ameqqran, ass-akini ara d-neqqim, neḍmeɛ kan wid i d-yettekkin yid-neɣ, wid i d-yesɣiman yid-neɣ, neḍmeɛ ur tettili ara une déconnexion, yeqqel-aɣ d aɣbel d ameqqran, la déconnexion akken internet, txedmeḍ en direct, kulci ad ileḥḥu akken iwata, hop, tout, bla ma tenna-d uxar akin ad teḥbes la connexion, mi icebba-d Rebbi, kullec yettɛedday akken iwata. Walaɣ azal n 12 niqal ulin ar 16, umbeɛd ṣubben-d, 11 atan yettṣubbu, ncallah ad yali. Bɣiɣ kan ad ken-id-steqsiɣ wid yellan i Top Chat, ad ɣ-id-tinim ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, bac ad nkemmel mebla aɣbel di temsalt-agi. L'image walaɣ-tt tqeɛɛed, kulci ileḥḥu akken iwata. Donc ass-akini, Ḥsen Merric, Ḥsen Merric, nekkini tɛeǧbeɣ deg-s, mkul ass yesnulfuy-d, mkul ass yessufuɣ-d, mkul ass iqeddec, amek i d-yettili wayakini akkit a Ḥsen? Wellah ar a gma akka, sɣur Rebbi. Tazwarut sɣur Rebbi, d tukci n Rebbi. Tis snat, d tamsalt n leḥmala. Ma yili tḥemmleḍ ayen deg wayeg tqeddceḍ, tafeḍ deg-s lebɣi-k, ur tɛegguḍ ara, au contraire, yal mi ara txeddmeḍ ad tettḥemmileḍ. U daɣen akka, tikti tettawi-d tayeḍ, tikwal alamma ttafeɣ-d 10 tesyar deg yiwen ulemsir. Ur yeksan ḥedd i t-yuɣen, mais nekkini ferrḥeɣ yal mi ara d-tas tikti, ad d-tawi aɛwin-is yid-s, neɣ ad d-tawi yid-s tawaract-is n wudi, nekk qqareɣ-as ɛeslama, axaṭer idles-nneɣ amaziɣ yeḥwaǧ lǧehd n yal yiwen, yeḥwaǧ tamusni n yal yiwen, yeḥwaǧ daɣen leqdic n yal yiwen, akken ad yali lebni n yidles-nneɣ, Twalam aṭas n retard i nesɛa, aṭas n l'avance i ɣ-wwin wiyiḍ. Ass-a, ḥemdullah, yal yiwen deg-neɣ yesɛa aswir-ines di tussna, di tussniwin akk yemxalafen. Ncallah ad nesdukkel tiɣallen, ad nesdukkel lebɣi, akken ad nawḍet s tmaziɣt-agi-nneɣ ɣer uswir i nebɣa, ɣer leɛli i nebɣa, ɣer yiswi i d-nga. Absolument. Et dɣa ad k-steqsiɣ uqbel ad nekcem akkit la production-inek, ẓriɣ-tt teqwa u yernu tettnerni, u ncallah ad tennerni kter n wayakini. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a Ḥsen, amek tebdiḍ akkit ɣer leqdic-akini, asufeɣ tektubin, asufeɣ akkit i d-yeqqnen ɣer-sent? Wellah ar tamezwarut irkelli tajmilt ad tt-rreɣ i jeddi. Jeddi Ɛli n Sɛid, baba-s n yemma, yella déjà netta kan d amedyaz. D amedyaz mucaɛen lawan-nni di lǧiha-agi n At Yiraten. Ssin ɣer-s tajmilt nniḍen i yemma. Imi nettat daɣen tleqḍ-d aṭas ɣer baba-s u tḥemmel mliḥ ayen akk yeɛnan idles. Tajmilt tis tlata i twacult-iw s lekmal. Tajmilt tis rebɛa ad tt-rreɣ daɣen i ṛṛadyu tis snat. D nettat i ɣ-yellan lawan-nni d aɣerbaz, d aɣerbaz anda i d-nleqqeḍ, anda i d-nḥeffeḍ taqbaylit, i d-nettissin akk ayen yeɛnan idles-nneɣ. Lḥaǧa i d-yernan nnig wannect-agi, akken qqaren dɣa d aɣerbaz. Asmi nekcem s aɣerbaz, nwala, neɣra, nessen, nefhem, nemlal, nnuda-d. Dinna nwala acu xeddmen akk wiyaḍ, iberraniyen. Nenna-yas ayɣer ala ula d nekkni ad nexdem ayen nezmer. Donc, cfiɣ akka tikkelt akk tamezwarut deg i d-yeṭṭerḍeq lɛinṣer n tikta-w, asmi lliɣ di tesnawit di Larebɛa n At Yiraten, dinna i uriɣ asefru amenzu. Mi lawan-nni ǧeɛleɣ ttqeṣṣireɣ kan. Ttaruɣ kan i yiman-iw. Ufiɣ dɣa din i ufiɣ, asmi lliɣ di lycée, Ḥasan Aḥris, ttsellimeɣ fell-as akken i neɣra, winat Rabeḥ Beḥḥa, akken akk daɣen i nella nqeddec, Nur Ḥerzi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d waṭas n yeḥbiben irkelli dinna di lycée, nemyufa-d, kul yiwen d acu d-yettawi, imir-nni i nesǧuǧǧeg tiktiwin-nneɣ, u ḥemdullah ass-a nessaweḍ ar kra n weswir di leqdic-agi-nni, u wayagi, d'ailleurs mi ara d-nemlil akked leḥbab-agi irkelli, tikwal nḥekku-d tiqdimin, nrennu-d tijdidin, d ayen i ɣ-yessefraḥen. U daɣen ikit tajmilt tameqqrant i yimeɣriyen neɣ wigi i ɣ-d-isellen, d wigi akk i ɣ-iḥemmlen, i ɣ-yettaǧǧan ad nkemmel di leqdic-agi. Absolument. Mi ara d-nuɣal ɣer ayen at leqdic i txedmeḍ, txedmeḍ, amek i s-qqaren, d amedyaz, tesɣarayeḍ diɣenni, yernu tesɣarayeḍ les maths waqila. La physique. La physique. Ah, c'est quelque chose de... Tɛawen-iyi mliḥ d'ailleurs di tira. Oui. Txedmeḍ diɣenni même d asegbar, meḥsub, oui, un comédien, acteur, oui. Nwala-k dans des films, amezwaru-nsen winna Wardien, Wardien 13. 13. Anwa i ɣur tettmileḍ deg wul-ik mliḥ? Est-ce que d tira neɣ d tamedyazt neɣ akka asegdar akini? Qqaren-ak amezwaru yezwar sul, ma d wis sin d lmersul. I qqaren at zik. Bdiɣ s tira. U aql-i 36 sna nekk ttaruɣ. Ma d ssinima neɣ isura, ṣafi 10 snin kan deg mi kecmeɣ annar-agi. Kan ad k-d-iniɣ, kif kif amek i ten-ḥemmleɣ. Acku acu yellan d lxilaf gar-asen? Tira d tahregt. Mi d-tusa tehregt, ad yi-d-tini d acu ara aruɣ, ur ttruẓuɣ ara aqerruy-iw. Acku isura, saɛet-agi leɛbeɣ-d deg isura n les réalisateurs nniḍen, donc ttaken-iyi-d un texte, ad t-ɣreɣ, ad t-ḥefḍeɣ, ad t-fehmeɣ, u ad t-id-urareɣ. Donc dagi yella lxilaf gar-asen. Meɛna mi ara yi-d-fken akkenni le rôle-nni-inu ara d-leɛbeɣ di lfilm, keččmeɣ deg-s facilement. Axaṭer daɣen ma yella walaɣ le rôle-nni ur yi-iwulem ara, ur t-qebbleɣ ara. Oui. Donc le rôle-nni i ḥusseɣ mliḥ, cfiɣ dɣa tajmilt i Yunes Budawed. Oui. Cfiɣ akka am ass-agi asmi i d-yessawel bac akken ad leɛbeɣ di lfilm-nni Wardien 13. Leɛmer akk i d-rriɣ di lbal-iw ad kecmeɣ annar n ssinima. Tikkelt-nni lliɣ deg uxxam, yessawel-iyi-d. Nekk Yunes nemyussan ɛeddan 30 iseggasen ayagi, xaṭer ula netta yella d ccix. Dɣa yenna-k a weddi, yessawel-iyi-d si Fransa, yenna-k a Ḥsen a wlidi, voilà, atan ufiɣ-ak-d un rôle dans un film d taxatemt. Yerna ur tezmireḍ ara i d-tiniḍ ala. A Yunes, xḍiɣ nekk i ccɣel-agi. Leɛmer xdimeɣ le théâtre, leɛmer xdimeɣ cinéma, xḍiɣ i ccɣel-agi, yenna-k ala. Yenna-k nekkini j'ai confiance en toi, ssneɣ-k, ẓriɣ-k d afennan, walaɣ la personnalité-inek, walaɣ amek theddreḍ, amek txeddmeḍ, ṣafi d wagi kan. Oui. Et comme d aḥbib, ur zmireɣ ara ad t-snuɣnuɣ, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ ala. Nniɣ-as, mais ad njerreb. Oui. Nemyefk ttiɛad, nemyefk tamugent, nemlal di Micli, nruḥ ad nexdem zeɛma un essai. Oui. Netta ziɣ ihegga-tt-id swaswa. Nebda direct di lfilm. Iɛǧeb-as lḥal. Tameddit-nni mi walaɣ acu xedmeɣ irkelli, nniɣ-as amek? Yenna-k a weddi, c'est bon. Yenna-k aql-ak d l'acteur seg wass-agi. Dɣa nkemmel lfilm-nni, lḥemdullah, asmi d-yeffeɣ, yeɛǧeb mliḥ i yimferǧen. D lfilm i yenzan mliḥ di Fransa, u iɛedda-d ahat ɛeddan 50 iberdan di la chaîne-agi TV4, u yenza daɣen i en CD. Ayagi yessefreḥ-iyi mliḥ. Ladɣa akka, mi ara tteffɣeɣ ɣer berra, ttemliliɣ-d wid iḥemmlen akkagi isura s teqbaylit, ttcekkiren-iyi-d, sseqsayen-iyi-d et tout. Ayagi iga-yi-d mliḥ afud. Dɣa, d'ailleurs, après, tusa-yi-d d tawwurt i yi-d-yeldin ɣer isura nniḍen. Yusa-d ɣur-i daɣen Ḥemmar Meqqran, fi ttsellimeɣ daɣen ikit, ula d netta d ccix la physique, akken i neɣra nekk yid-s. Daɣen iɛreḍ-iyi-d urareɣ deg usaru-ines umi yeqqar Ayen neẓra u mazal ad nẓer. Oui. Ssin ɣer-s, daɣen ikit iɛawed isawel-iyi-d Yunes Budawed. Yenna-k a weddi, atan heggaɣ-ak-d daɣen ikit yiwen le rôle, ad tleɛbeḍ yid-neɣ, nniɣ-as s lferḥ. Tura mi s-ufiɣ lbenna, awi-d ukan. Awi-d. Dɣa leɛbeɣ daɣen di lfilm umi yeqqar Asaruf. Asaruf, qui veut dire s tṛumit le pardon, ssmaḥ. Daɣen d yiwen lfilm n lɛali, yeffeɣ-d di Fransa, acu dagi ur d-yeffiɣ ara. Meɛna wid yebɣan ad t-walin, ad walin lfilm-agi, isem-is Asaruf. Yella di YouTube, yesɛa ssaɛa d nnefs, d yiwet n teqsiṭ i yeḍran di leǧwahi-nni n Suq Lǧemɛa, di Micli. D lfilm iɛeǧben mliḥ mliḥ, u yeɛǧeb aṭas n medden, ladɣa widak i t-iwalan ama di YouTube neɣ wid i t-id-yuɣen di Fransa en tant que CD. Et lfilm aneggaru i leɛbeɣ, c'est un film comique. Yessawel-iyi-d le réalisateur, winat, Muḥ Bugasi, fi ttsellimeɣ ula d netta. Acu mazal ur t-nekfi ara. C'est un film comique. Ha-tt-ah teqsiṭ-iw yakk d ssinima. Yakk d isura n ssinima. Nniɣ-as kan, tura ma tebɣiḍ ad nuɣal ɣer leqdic ussan-akini, waḥed n 6 cchur akka neɣ 7 cchur tura, ɛla ǧal aṭṭan-akini n Covid. Amek i twalaḍ les conséquences-ines ɣef leqdic n wid ixeddmen i tẓuri, wid ixeddmen di tira, wid ixeddmen akkit deg yidles en général? Amek i twalaḍ la conséquence n Covid-akini? Est-ce que iḍurr mliḥ neɣ ciṭuḥ? Wellah, ara k-d-iniɣ, bon, akken qqaren, aṭṭan d aṭṭan. Aṭṭan d aṭṭan, yesɛa lxuf, yesɛa tugdi, yesɛa, akken qqaren, lemḍerra meqqren. Donc, bnadem ilaq ad yesseḥbiber ɣef terwiḥt-is, ad yeɛzel ciṭṭaḥ iman-is, ad yagad, u ad yexdem, akken qqaren, ttawilat iwulmen akken ur t-yettenṭaḍ ara lehlak-agi. Meɛna, akken qqaren, d ṣṣeḥ, sur le plan activité, akkagi, di berra, teḥbes. Teḥbes maḍi. Ulac akk leqdicat, acku ifennanen, nekkini tuget n wid ssneɣ, furṣen tagnit di lconfinement-agi, rran-tt i leqdic ar tira, ar uheggi n leqdicat, wa ihegga-d tizlatin, wa ihegga-d lmusiqat, wa ihegga-d tiktabin, d wayen nniḍen. Nekkini s timmad-iw, lconfinement-agi irkelli, wellah ar xeddmeɣ ugar n 10 swayeɛ deg wass. Acu mačči f tikkelt, ferrqeɣ-tent. D'ailleurs, deg-s i d-kfiɣ, akken qqaren, taktabt-nni-inu n, isem-is, taqbaylit s yinzan, anda llan ugar n 7000 n yinzan. Deg-s i d-kfiɣ, dɣa, voilà, atta dagi. Taktabt-agi, dɣa, d tin ara d-yeffɣen gar-aɣ d 5 yyam, 6 yyam, ad d-tewjed. Llan deg-s 7000, ugar n 7000 n yinzan i d-jemɛeɣ, les proverbes, c'est ça. Lemtul, i d-jemɛeɣ akk di tmurt n Leqbayel, ama d Tizi Uzzu, Bǧaya, Bwira, Bumerdas, isem-is Sṭif, Burǧ Buɛririǧ, anda yakk yewweḍ uḍar-iw di leqdic-iw, yal ma tettunefk tegnit, leqḍeɣ-d ayen ufiɣ. Daɣen, di le confinement-agi i d-swejdeɣ taktabt-agi nniḍen, tagi d tin umi qqareɣ Timseɛraq n Mass Merric. Ayɣer i s-tt-semmaɣ akka? Axaṭer d nekk i tt-id-yesnulfan. Snulfaɣ-d ugar n 2000 n temseɛraq s teqbaylit, acku di tektabt-agi rriɣ-d kan 500 n temseɛraq. Akka, imeɣri ad yeɛreḍ ad iwali d acu d-nexdem, d acu d-nefka. Imi teẓram belli jemɛeɣ-d yakan 1200 n temseɛraq seg yidles-nneɣ, si patrimoine-nneɣ, si tgemmi-nneɣ. Timseɛraq akken elles permettent, yeɛni, c'est un jeu ou de l'apprentissage, yeɛni, n tutlayt. D'ailleurs, akka tura, tuget n lecyax n tmaziɣt ad tt-sseqdacen akked inelmaden-nsen. Yal ass timseɛraq. Alors, ad yekcem ccix à la classe, aya, soit au début neɣ à la fin de la séance, ad d-yefk timseɛraqt, win ad tt-id-yafen ad yawi un point. Mais daɣen kit, ur qqimeɣ ara kan s teqbaylit, nniɣ-as timseɛraq-agi i d-snulfaɣ, awufan ad tent-issinen medden nniḍen, ur ttɣamant ara kan di teqbaylit. Dinna i xemmemeɣ daɣen ɣer tsuqilt. Nessuqel-it-id akked Lwennas Ameẓyan ɣer tefransist. Nessuqel-it-id ɣer tefransist. D'ailleurs, dagi llant 451 n temseɛraq, d'ailleurs, même en français, les devinettes de Monsieur Mariche. Voilà. Tagi, ferqeɣ-tent d iḥricen. Donc, sɛiɣ akka quatre tomes. Tome 1, tome 2, tome 3 et tome 4. Yal tikkelt ad ilint 500 n temseɛraq daxel, wa t-ssuqleɣ ɣer taɛrabt, ɣer tefransist, ɣer teglizit, akken ad issinen warraw-nneɣ, wa nissin nekkni, wa neḥfeḍ, axaṭer akka, win yesɛan kra ad t-id-yefk. Ladɣa di tmussni, tamussni ilaq ara ad tt-neǧǧet ar ɣur-neɣ. Oui. Imi ara d-nini kan timseɛraq, est-ce que mi ara k-in-poser yiwet tura ad tt-id-tafeḍ automatique? C'est pas sûr parce que ayɣer, déjà, xedmeɣ-d 1200 n temseɛraq di tektabin-nni timezwura. Rniɣ-d tura, snulfaɣ-d 2000, 2000 n temseɛraq. Donc, mais tzemreḍ ad tɛerḍeḍ, amar ad d-nemmekti, yella wayen umi ara cfuɣ, yella wayen umi ur cfuɣ ara. Non, xaṭi, meḥsub nniɣ-t-id kan akka. Maɛlic, dɣa jerreb-iyi. Déjà, le fait de les penser, pour un écrivain, le fait, imi ara yekteb, imi ara yaru l'écrivain, imi ara yaru taktubt. C'est la mémoire-ines i yettɣiman. Exactement. Tfehmeḍ amek? Oui. C'est l'instant-nni i t-iketteb akken i yettɣima. Umbeɛd keččmen deg-s wiyiḍ. Imi ara ɣren taktubt-is, imi ara ɣren ayennat, keččmen i la mémoire-ines ar zdat, netta ad iruḥ, il va disparaître ayennat, mais mazal ttefkir-nni-ines ad yeqqim akken. Nekkini ugur i sɛiɣ di ccɣel-agi, d akken qeddceɣ di yal annar. Ata twalaḍ, xeddmeɣ di tmedyazt, ata aql-i kfiɣ d'ailleurs yiwen wamud ajdid n tmedyazt taqbaylit. Daɣen, Ɣaliya Bedrani tessuqel-iyi amud-inu aneggaru, tazragt n tikta ɣer teglizit, donc j'ai travaillé deg-s, je l'ai vérifié, je l'ai lu, ainsi de suite. Akken daɣen nniɣ-ak seg llina, aql-i daɣen heggaɣ-d 10 n tmucuha s teqbaylit, u ssuqleɣ-tent ɣer taɛrabt, wa tent-ssuquleɣ ɣer trumit, ɣer teglizit. Safi, mačči yiwen wannar deg i qeddceɣ, safi tikwal xelḍen akkagi lexyuḍ. Absolument, c'est vrai, mačči d yiwet, qwent fell-ak, en quelque sorte. Mais ma tebɣiḍ, nezmer ad d-nefk akkagi. Ixuṣṣ-ik, non, maɛlic, ur k-ḥerjeɣ ara akken qqaren, ad tennect akka abrid nniḍen. Non, mais tt-id-nefk i wigi aɣ-d-yettwalin. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Efk-d yiwet akka isehlen, wi bɣan ad d-issiwel, ur ẓriɣ ara amek ara kan ad ken-id-ṭṭfeɣ le son pour le son, ad ken-id-neṭṭef quand même, wi bɣan ad d-issiwel, ad wen-id-iniɣ, wid yebɣan ad d-ikkin yid-neɣ di tedwilt akini srid, win yebɣan ad d-isteqsi Ḥsen Merric, neɣ ad d-isteqsi nekkini, neɣ yebɣa ad d-yawi l'appréciation-ines ɣef le micro ouvert akini, culturel, bien sûr, umbeɛd ad wen-id-nefk kra n isallen ɣef la JSK, ad d-nawi, ad nuɣal ɣef kra n tlufa n la JSK, mi widak-nni ad ten-neǧǧ i taggara n tedwilt. Ma d tura, ad nettkemmil kan d Ḥsen Merric, c'est un poète, c'est un écrivain, donc d amedyaz, d amyaru, u d asegbar. D asegbar, lmeɛna-s, nekk ur t-ssineɣ ara waki uqbel, asegbar meḥsub yella comédien neɣ acteur. Imi yurar-d aṭas les films, rebɛa les films i d-yurar. Ixuṣṣ-it mahat ccna, ur yecni ara, ayen ur tecniḍ ara a Ḥsen, acuɣef? Ah, tagi d tiririt, akken qqaren, tuttra lɛali. Asmi lliɣ di tesnawit, asmi lliɣ di lycée, dɣa, bon, il y avait même Hassan Ahres aussi, cfiɣ, uliɣ-d sur scène, j'ai chanté une chanson. Acku, akka, ur maleɣ ara mliḥ ar ccna, akken maleɣ ar usefru, ɣas ma aṭas n yifennanen imeqqranen umi yeɛǧeb ṣṣut-iw, i yi-weṣṣan akken ad cnuɣ. Meɛna ur cniɣ ara, u ad qqimeɣ ur cennuɣ ara. Wallah, ncallah. J'ai choisi asefru, ad qqimeɣ deg usefru. Balak d Yidir Bellali ad k-ixdem akka tizlit. Nekk bɣiɣ ad cnuɣ, sɛiɣ yiwet n taɣect, nniɣ-as acḥal ayagi i Yidir Bellali, nniɣ-as ad tt-enregistrer, bɣiɣ ad xedmeɣ, bɣiɣ ad cnuɣ yiwet n taɣect, ad teqqim un single, i bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ, tesɛa lmeɛna, xedmeɣ-as isefra-ines, yenna-d ɛeddi-d, ad nwali ma yekteb Rebbi, ad necnu yiwen single. Nekk taɣect-iw cwiya d tazurant, tgezzem cwiya, tessuqam, donc c'est pour la forme ara tt-xedmeɣ kan akka, pour l'histoire, ma yeḥya-yi Rebbi, ad tt-cnuɣ. Ad nuɣal ar Ḥsen Merric nekkini, bon. Akka. Donc, Ḥsen, ruḥ, ruḥ, efk-d yiwet. Temseɛraq. Akken yal yiwen ad ixemmem. Yenna-ak yessexṣar ṭṭbiɛa n yemdanen, ibeṭṭu ula d iḥbiben. D acu-t, d acu-t? Wis sin, yenna-ak yecba deg uzeggar, yal mi tqerbeḍ mliḥ, ad k-id-yentu. Yecba deg uzeggar, mi tqerbeḍ mliḥ, ad k-id-yentu. Wagi wis tlata, yenna-ak yal mi ara d-isellef i yizeǧǧigen, yettawi-d rriḥa. Mi ara d-iɛeddi ɣef iguduyen, yettawi-d lfuḥa. D acu-t, d acu-t? Tuɛer, tuɛer. Si teqbaylit-nneɣ, voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Amezwaru-nni kan icebba-d Rebbi, zemreɣ ad jawbeɣ ciṭuḥ. Maɛlic, bien sûr. Amezwaru-nni icebba-d Rebbi d idrimen. Ad nwali. Yenna-yak yessexṣar ṭṭbiɛa n yemdanen, ibeṭṭu ula d iḥbiben. Mačči d idrimen. Mačči d idrimen. Eh ben voilà. Ad neǧǧ wid aɣ-d-ittwalin. Wid i d-ittwalin, ma tebɣam, atan yiwen dihina, Ameswa, yenna-d d idrimen. Donc c'est pas, mačči d idrimen. C'est pas ça. Yenna-d d abeḥri, iɛawed-d d abeḥri. Mačči d abeḥri? Abeḥri i tis tlata-nni. Abeḥri i tis tlata-nni. Abeḥri ma d-iɛeddi ɣef izeǧǧigen, yettawi-d rriḥa. Ma d-iɛeddi ɣef ugudu, yettawi-d lfuḥa. Dagi yufa-tt. D ṣṣeḥ, yufa-d tamezwarut, Ameswa, yufa-d yiwet. Tamezwarut, yenna-d leḥyani neɣ leḥyani. Amek? Leḥyani neɣ lehyani i d-yekteb dihina, ur ẓriɣ ara. Umbeɛd yella Ɛebdennur, yiwen uḥbib, ttsellimeɣ fell-ak a Ɛebdennur Ṣebṣaǧi, yenna-d c'est le haut niveau. Ad ken-iḥrez Rebbi. Yufa-tt-id. Ah, wala. Xaṭi. Yerna wellah ar wagi d-qesdeɣ. Mačči d le pouvoir. Ah, wa nesɛa tira kulli. L'orgueil. Ah, la. Ur tt-id-nufi ara. Eh ben, xemmemt-as. Ilaq ad tt-id-naf. Oui. Ɛiwed-iten-id, ɛiwed-iten-id. Ad ten-id-ɛiwneɣ. Alors, amezwaru yenna-yak yessexṣar ṭṭbiɛa n yemdanen, ibeṭṭu ula d iḥbiben. Wis sin, yenna-yak yal mi ara d-isellef i yizeǧǧigen, yettawi-d rriḥa. Mi ara d-iɛeddi ɣef iguduyen, yettawi-d lfuḥa. Wagi dayen, dayen, éliminé wagi. Voilà, yecba deg uzeggar, yal mi ara tqerrbeḍ mliḥ, ad k-id-yentu. Wagi, neqqar-it di teqbaylit. Ɛawed-as-id, ɛawed-as-id. Yecba deg uzeggar, yal mi ara tqerrbeḍ mliḥ, ad k-id-yentu. Wagi, yella di teqbaylit. Ah, bah, très bien. Acu, smeckukleɣ-t-id nekkini. Oui, oui. C'est intéressant. Atan ihi, afut-d mazal d sin. Yiwen yufa-t-id amswa-ina, un profil un peu spécial. Ah oui, nezmer ad nernu, rnu-d wayeḍ, rnu-d wayeḍ. Voilà. Yettak lḥeqq i win t-yesɛan, acku yewɛer mi ara d-yekker di tferka-k neɣ di ṣṣdaq n yemma-k. Yettak lḥeqq i win i t-yesɛan, acku yewɛer mi ara d-yekker di tferka-k neɣ di ṣṣdaq n yemma-k. Tensa taluft, netta yermel, yessekfel-itt-id lḥermel. Tensa taluft, netta yermel, yessekfel-it-id lḥermel. Ini-d kan, d lɛali. Ini-d kan, Ḥsen, dinna txedmeḍ un système bac yiwen ad yesɛu amkan anda ara d-yefk. Non, llant tririyin di taggara n tektabt. Alors, yal taqnuẓt neɣ yal timseɛreqt s numéro-ines, di taggara. Sali cwiya d asawen. Ata. Di taggara n tektabt, il y a les réponses. Llant les réponses. Kul yiwet numéro 1 alamma d 500. Oui, absolument. Ah, c'est intéressant. Akka. Deg-s ad yesselmed tamaziɣt, c'est une façon d aselmed, d aselmed, ad yeḥfeḍ awal yerna ad ixemmem. Ad yessexdem, ay ad nernu tagi teshel. Ilaq ad tt-id-tafeḍ a Dda Muḥ. Yenna-yak sɛiɣ yiwet n tiṭ, awali ur ttwaliɣ ara. Sɛiɣ yiwen uḍar, acku ur ttbeddayeɣ ara. D acu-t, d acu-t? D acu-t, d acu-t? Alors, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-terrem, ad d-tjawbem, yeɛni ad d-teqqimem yid-neɣ, d tadwilt deg udles ass-akini, surtout ɣef tmedyazt, ɣef les proverbes, les devinettes, aṭas leḥwayeǧ, d aqdic ameqqran i ixeddem Ḥsen Merric, c'est avec plaisir i d-iruḥ, i répondre de l'invitation i s-nexdem. Voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88, micro ouvert, culturel, ass-agi akka tura. Nettkemmil, inchallah, akka ur tettkupa ara la connexion. Normalement, tout se passe très bien. Llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, s-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. C'est une émission ad tuɣal ar zdat, akkagi ad nxeddem un micro ouvert culturel ar zdat. Win yebɣan ad d-yekki l'émission, ad ɣ-id-yessiwel, ad ɣ-id-yini ma yebɣa ad d-yekki, ad t-id-neɛreḍ, ad t-id-nawi avec plaisir, ad nxeddem les émissions à caractère culturel, basé surtout, nekkni d acu i nebɣa, nebɣa surtout ayen yeɛnan tutlayt tmaziɣt. Ilaq tamaziɣt ad neḥyu akk tiẓuran-is, wa nɛiwed ad tt-nesǧuǧǧeg, ad taẓ ar zdat, imi ara d-nejbed akk deg iẓuran-is, ad d-nessali aṭas n wawalen i ɣ-iruḥen, ad nehder awal sin, ad nkemmel s tefransist neɣ s taɛrabt, nebɣa ad nehder tutlayt-nneɣ d tazedgant. Ma nezmer ad nexdem akka, amek i qqaren i une phrase? Tafyirt. Amek? Tafyirt. Tafyirt complète, complète, nniɣ-d complète. S lekmal. Akka dayen, ɣaleb. S lekmal, bla ma nsekcem-d awal nniḍen sya u sya, ma yella wamek. Donc, d wakini i nebɣa ad t-nexdem, nekkni d leqdic, nebɣa ad d-nettekki deg wayakini, di temsalt-agi n tmaziɣt, nebɣa vraiment tutlayt-nneɣ ad tkemmel ad tɛic, u ad taẓ ar zdat, u surtout nesɛa akka grâce lxedma i xeddmen akkagi udmawen n yidles, akka am Ḥsen Merric, i xeddmen leḥwayeǧ akini, c'est une base essentielle. Amek ara s-nini une base essentielle? Bon, d ayen ilaqen, d llsas, d llsas, d llsas ilaqen bac ad nɛiwed tamaziɣt ad tt-id-neḥyu ar zdat. Donc, Ḥsen, amek akkit ad nuɣal ar leqdic pendant ussan-akini le confinement, akka d-tenniḍ keččini ur tḍeggɛeḍ ara lweqt-ik, txedmeḍ, theggaḍ-d aṭas n leqdicat, aṭas les produits ara d-tessufɣeḍ, akka am akkenni, les proverbes ara d-yeffɣen ugaren, akka i sen-qqaren. Ugar n 7000. Ugar n 7000, amek i sen-qqaren? Inzan. N yinzan. N yinzan. Donc, les proverbes i d-yessufeɣ. Donc, amek i twalaḍ keččini par rapport les artistes nniḍen, amek i ɛacen akk tamsalt-akini? Yella wid i thedreḍ yid-sen? Ttemliliɣ-ten, bon, yal mi ara d-ffɣeɣ, ama ar temdint, ama ɣer tudrin, ladɣa nekk di taggara n lconfinement-agi irkelli, xedmeɣ aṭas iberdan azenzi s ubuddu di Tegzirt, di ssinima-nni n Tegzirt. Donc, aṭas n imerrayen i d-mlaleɣ, aṭas n ifennanen ukud hedreɣ ɣef ccɣel-agi. Dɣa ddurt-agi kan iɛeddan, lǧemɛa d ssebt, xedmeɣ daɣen azenzi s ubuddu n tektabin-iw deg At Lqayed, deg Iwaḍiyen. Dɣa ad ten-snemmreɣ ɣef leqdic-nsen, ɣef l'accueil-nsen. Yessefraḥ-iyi mliḥ wannect-agi. Donc, nniɣ-ak-d, tuget n yifennanen furṣen tagnit, akken qqaren, ils ont mis de l'ordre daxel leqdicat-nsen. Wa ihegga-d asefru, wa ihegga-d tazlit, wa ihegga-d tira. Dar twalaḍ aṭas même i ixedmen isefra ɣef lcoronavirus-agi, ɣef liḥala-agi n lcoronavirus, d lconfinement. Donc, akken qqaren, afennan twalaḍ, amek neqqar i ufennan, neqqar afennan d lemri n tmetti-is. Afennan d inigi n tallit-is. Afennan d amesǧernan n temnaḍt-is. Donc, netta yettḥussu mliḥ. Ṣafi, akken qqaren, lḥaǧa ara d-yasen, ar ɣur-s ara d-taweḍ d tamezwarut. Dɣa, akken qqaren, yettarra-d aḥulfu-nni d awal, neɣ d taẓuri, s wudmawen yesɛa irkelli. Aṭas n kina i ẓriɣ, heggan-d ama d tiktabin, ama d les CD, ama, ama, ama. Ad terǧun kan melmi ara d-yuɣal leqdic s wudem unṣib ɣer wannar-agi n yidles, ladɣa tifaskiwin i yettaken mliḥ abeḥri i turet, ama i wannar adelsan, ama i tdukliwin, ama i tudrin, ama annar-agi s lekmal. Absolument. Et le fait, surtout tifaskiwin, akken teẓriḍ di tudrin, ttilint-d tfaskiwin mkul seggas, aṭas, donc ḥebsent akkit pratiquement, anebdu-yakini akkit ulac, ur llant ara. Wakini diɣenni, c'est d timliliyin ur ttemlilen ara lɣaci. Vraiment, aṭṭan-akini n coronavirus yessefsed lḥala, ladɣa deg yidles, ula d l'économie, tadamsa diɣenni tenḍer s waṭas. D acu, deg yidles, c'est plus individuel. I tḍur mliḥ, tḍur inaẓuren, tḍur wid iqeddcen akka deg winnat, wiyiḍ, tadamsa tḍur, c'est des groupes, c'est des sociétés, c'est, voilà. Amek i twalaḍ keččini lweqt-ik, bon, le football, nnan-ak ad d-uɣalen 20 novembre, waqila ad d-uɣalen ar championnat. I keččini, amek i tettwaliḍ aḥsen, i lweqt i tezmer ad d-yuɣal, ad yuɣal leqdic ɣer yidles, i lweqt i tettwaliḍ akka à peu près ad d-yuɣal? Wellah, yiwen, akka k-d-iniɣ ṛṛay-iw, yiwen akka tura ur yezmir ara ad d-yini melmi, ad d-yefk akkagi, ad d-yegzem. Anwa ad d-issawlen? Semmeḥ-iyi kan. Yessawal-d, wa i d-yessawalen. Azul, anwa i d-yessawalen? Azul, a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Ameswa. D win ad d-yufan taqnuṣt-nni n sgelli. Ameswa, ah, ya, ur tezmireḍ ad txedmeḍ, ur tezmireḍ ad txedmeḍ un profil s tmaziɣt. Sɛiɣ un profil d lɛali-t, lameɛna des fois nxeddem-d des commentaires akken nniḍen, ass-agi ssawleɣ-n akken ad k-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i Merric, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i Dda Yidir, sslam a Ɛmer Leḥyani. Tanemmirt, ṣaḥḥit. D acu i twalaḍ? Tanemmirt, mačči. Oui, oui, ruḥ, ruḥ. Anɛam. Kemmel, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Nniɣ-ak tanemmirt ɣef leqdic-inek, ɣef leqdic n Ḥsen. Ṣaḥḥit. Allô? Allô, waqila truḥ la connexion, neɣ diri-tt la connexion. Allô, tselleḍ-aɣ-id? Selleɣ-ak-in, selleɣ-awen-in. Donc, nekkni aql-aɣ ass-akini, bon, d tadwilt tis rebɛa anda nefka surtout l'importance i yidles. D acu i tettwaliḍ i temliliyin akka am tikini akk d wid iqeddcen deg udles, deg yidles? Timliliyin am tigi, a Dda Muḥend, d ayen i d-irennun, nniɣ-ak, lǧehd i teqbaylit, d ayen i yebdan yettruḥu, ilaq ad d-yuɣal, ncallah, s wafud iǧehden. Ncallah. Ad d-nini nekkni mi meẓẓiyit, s wannect-agi d-netturebba, mi d ayen i iruḥen, i d-icebba Rebbi taggara-agi. Absolument. Donc ayen ixeddem Ḥsen, teɣzi n leɛmer-is, d ayen igerrzen. Ṣaḥit. Eh ben, ad t-iɛin Rebbi. Ad t-iɛin Rebbi. D ayen ara ɣ-ijebden ula d nekkni, atan am wakken iwtan ɣer tisegnatin, ak-yeqqar uɣalet ar zik. Ilaq. Ilaq ad nuɣalet ad nagmet akken ad nkemmel tabri. Absolument. Ilaq, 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 ilaq. Eh ben, tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ, voilà. Azul sagi si Fransa ɣer dinna ɣur-wen. Am ass-agi isew lqahwa di Tala Tilmut. Ṣaḥit a gma. Mi akka d asawen, fk-aɣ-id isem, ini-d aniwa, ameswa, c'est, ini-aɣ-d isem n teqbaylit. Ttakeɣ-ak-in isem-iw ma nsiwel ɣer tedwilt n JSK. A Dda Muḥ, ad aweḍ ɣer profil, ad k-nefk isem-iw. Icebba-yi-d Rebbi d ṣṣut, ad yili n Rabaḥ neɣ Nurdin. C'est pas ça? D anzi, ula d nekk uɣaleɣ d anzi ass-agi. Xlaṣ, ihi. C'est, d imseɛraq keččini. D imseɛraq. Ad wen-yefk Rebbi lǧehd, teɣzi n leɛmer a Dda Muḥ. Tɛedda tedwilt. Ṣaḥit a gma. Ṣaḥa. Aya, bqa ɛla xir. Jmaɛin, jmaɛin. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Slama. Merci beaucoup. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Voilà, Ḥsen, kemmel awal-ik, semḥeɣ kan, negzem-ak awal. Maɛlic a gma. Ma akka tura ulac win i izemren ad tt-id-yegzem akkagi, ad k-yini telle date, ad uɣalen. Ad uɣalen, neɣ ur ttuɣalen ara, axaṭer ad tettwaliḍ lehlak-agi ala yettenfufud, ur tfehhmeḍ ara amek yettenfufud. Tikkelt ad iṭṭerḍeq dagi, tikkelt ad iṭṭerḍeq dagi. Absolument. Yettawi tirwiḥin. Wa tettwaliḍ ata dɣa ṣṣbeḥ-agi kan i sliɣ di Fransa kan, ugar n 10000 i yettaṭṭaf deg wass. 10000, 13500. Voilà. Donc, mi ara nwali annect-agi, mi ara nwali di l'Amérique latine, mi ara nwali di tmura nniḍen, ula di tmurt-nneɣ, ad tettwaliḍ si taddart ɣer tayeḍ, neɣ si temdint ɣer tayeḍ, leḥsabat ad ttnernin. Ayagi yessexlaɛ. Acu ilaq bnadem ad iḥader iman-is. Mi nwala teṣfa tegnit, ad d-nuɣalet, ad d-nheggit akk iman-nneɣ, wa nuɣalet ɣer leqdic. Ma d bac ad tt-negzem akka di ṛṛay, ad d-nini aggur flan neɣ ass flan, wellah ar ma zemreɣ ad d-iniɣ. Yuɛer diɣenni, icebba-yi-d Rebbi, c'est un peu risqué ad xedmen les galas, ayen twalaḍ uya d leǧwameɛ, serrḥen-asen, imi ara twaliḍ amek i ttẓallan i lǧameɛ, mačči s tẓallit n zik. Taẓallit n zik, anda qqaren ayen ata aqejjir ar uqejjir, lkatef ar lkatef, tura mbeɛd. Allah ɣaleb, parce que akken uya d ccna, ccna ad truḥeḍ la salle diɣenni, ulamek. Akinin, un siège, ad teǧǧeḍ yiwen ad teǧǧeḍ wayeḍ, c'est pas normal. Imi wagi daɣen, akka, ilaq ad nesseḥbiber ɣef terwiḥin-nneɣ, ɣef tezmert-nneɣ, akka, s yir d iɛeddi. En tous les cas, ur yettdum ara lehlak-agi. Ad s-id-afen ddwa, ad t-nqecceɛ akkin, ad d-nuɣal ɣer tudert-nneɣ n yal ass. Ncallah. Neɣ xas ur s-id-ufan ara ddwa, ad neqqel nekkni s iman-nneɣ, ad ndévelopper. Ad s-nezmer. Ad t-nernu. Ad t-nernu. Ncallah. Ayɣer ala? D netta ara yeɛyun. Ncallah. Voilà. D acu ara ɣ-id-tawiḍ, a Ḥsen, surtout, ur ẓriɣ ma tettabaɛeḍ cwiya la JSK, neɣ? Wellah ar nekk, bon, déjà, pour vous dire, zik lliɣ gardien de but. Ad twalaḍ. Ah ben, lliɣ d aɛessas n yimeswi. Anda? Di lakul. Bon, déjà, asmi qqareɣ ama d CEM, ama d lycée, ama di l'institut. Puis daɣen, sɛiɣ une licence de gardien de but, ar ṭrani di Larebɛa n At Yiraten, wagi asmi qqareɣ au lycée. Voilà. Acku il y a eu un incident akkenni, en 86 neɣ ma 85, dɣa imir-nni ttgezmeɣ di ṛṛay, ḥebseɣ, qqaren, yeɛǧib ara akkenni lḥal. Uɣaleɣ kecmeɣ mliḥ ar yidles, ma d JSK, teqqim toujours d JSK. Oui. C'est l'équipe i yettaǧǧan ul-nneɣ ixebbeḍ à 1000 à l'heure. Absolument. Akken qqaren, anda tella aql-aɣ yid-s, akken terbeḥ yid-s, texṣer yid-s. Absolument. Waql-aɣ dagi dima i nettat, imi d nettat i d le porte-flambeau-nneɣ, d nettat i d l'identité-nneɣ. Ya lukan mačči d JSK, wellah ma cukkeɣ ad d-tili tmaziɣt-agi uɣur ad d-newweḍ ass-agi. Axaṭer nekk cfiɣ-d akkagi iseggasen-nni n 70, d wacu yakk i d-yellan. U cfiɣ-d l'époque-nni n Jumbo Jet, u cfiɣ-d, ainsi de suite. Donc JSK tuɣal d nettat i d le porte-drapeau-nneɣ, d nettat i d iseɣ-nneɣ, d nettat i d tamaziɣt, d nettat i d kulci-nneɣ, yis-s i nettidir, u yis-s ara nkemmel tudert-nneɣ, axaṭer tessalay aqerru-nneɣ di tudert-nneɣ, anda ma nruḥ, u aql-i sɛiɣ imeddukal un peu partout dans le monde, ɣas ma ur ssinen ara Lezzayer, mi as-d-tadreḍ JSK, ad k-yini, ah, je connais. Ayagi d lḥaǧa lɛali, u tettwaliḍ daɣen tura, u mačči kan Tizi Uzzu ala yettabaɛen JSK, ula d timnaḍin nniḍen, nekk ẓriɣ imferrǧen i d-yettruḥun si Sṭif, i d-yettruḥun si Burǧ Buɛririǧ, i d-yettruḥun si Ǧiǧel, i d-yettruḥun si temdinin nniḍen ɣer JSK, axaṭer mazal ttawin-tt deg wul. Absolument. Aḥsen, est-ce que, justement, JSK, bon, est-ce que tfekkreḍ ad s-txedmeḍ akka asefru, neɣ txedmeḍ-as, neɣ ur s-texdimeḍ ara? Wellah, ar ssaɛt-agi mazal. Ɣas ma lebɣi yella, meɛna teẓriḍ tahregt, l'inspiration. Tahregt d tameɛwaṣut. Ur tḥemmel ara ad tt-tḥelleḍ. Yal mi tebɣiḍ ad txedmeḍ ayen ara s-tessutreḍ, ad k-tini ala. Tura ma tusa-d kan weḥd-s, ini mreḥba, ma bac ad tt-ḥelleleɣ, jamais ḥelleleɣ-tt. Donc, ssaɛt-agi ur d-yusi ara, mi ḍemɛeɣ ad d-yas yiwwas, tuklal mačči kan yiwet n tejmilt, mais aṭas n tejmilin. Absolument. D acu ara k-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara tura ma tesɛiḍ, tenniḍ-d ayen akini, taqbaylit s yinzan, ad d-iffeɣ ussan akini. 5 jours, d'ici jeudi maximum ad d-iffeɣ. Anda ara t-afen yimdanen, ayen Di temkarḍiyin yellan akka, ladɣa Tizi Uzzu, Bgayet, Bwira, Bumerdas, Alger, bien sûr. Akked wanda zemren ad t-ssiwḍen wid ixeddmen la distribution. Akked daɣen nekkini twalaḍ zgiɣ tteffɣeɣ ɣer tfaskiwin, tteffɣeɣ ɣer temnaḍin, ttaɛraḍen-iyi-d xeddmeɣ les conférences, ttaɛraḍen-iyi-d xeddmeɣ les récitals poétiques. Donc, gelluɣ s tektabin-agi, xeddmeɣ azenzi s ubuddu. Ad lɛali, ad k-iɛin Rebbi, voilà. Ur ẓriɣ ara, ayen yeɛnan, ad nuɣal ɣer lcovid akini, tewwiḍ-aɣ-d yiwen ubrid asefru ɣef lcovid akini, ur ẓriɣ ad tzemreḍ ad ɣ-t-id-tɛiwdeḍ ass akini? Yella, mi atan daxel l'ordinateur, ilaq alma ceɛleɣ. Anef-as abrid nniḍen, ulac fell-as. D acu kan i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef la conduite à tenir, tettwaliḍ lɣaci amek i leḥḥun di temsalt akini n lcovid akini, deg waṭṭan akini, est-ce que tettwaliḍ-ten ttmilen bac ad respectin les mesures sanitaires, neɣ twalaḍ ulac d acu ibeddlen deg-sen? Wellah ara k-d-iniɣ, di tazwara-nni, xas ini aggur sin imezwura, lɣaci, akken qqaren, ṭṭfen akken i ilaq. Ayen akk i ilaq ad t-xedmen, xedmen-t, xedmen ahat ugar n wayen i ilaqen, u twalam lawan-nni, dɣa, les cas ulac. Di Tizi Uzzu acḥal neqqim, ulac ula d yiwen le cas. Meɛna, asmi i ḥebsen le confinement-nni, tecfiḍ di Remḍan, asmi t-ḥebsen, lɣaci serrḥen. Serrḥen i yiman-nsen dayen, bon, wa yenna-yas dayen, wa dayen yeɛya. Asmi twalaḍ, asmi ɛawden rran-d le confinement, lɣaci feclen. Lɣaci feclen. U taggara-agi daɣen ikit, Akka, ad tettwaliḍ les chiffres ttalin ad ttṣubbun, uɣalen lɣaci, llan wid dayen gezmen-tt di ṛṛay, qqaren-ak ulac akk lcovid-agi. Ur sen-id-tuqiɛ ara. U llan kra ak-qqaren, nekkini ar tura mazal ur walaɣ ara yiwen ihelk lcovid-agi. Ɣas ma nsell akkagi, mi ak-yini nekk ulac win ssneɣ akkagi. Netta lḥal, bon, lehlak-agi yella, lmaḍerra-s tella, bnadem ilaq ad iḥader iman-is, axaṭer ma yella yeṭṭef-it, yezmer ad iḍurr ula d wiyaḍ. D ayagi kan. Donc, ata tettwaliḍ, ad d-teffɣeḍ, ad nruḥ ad nḍewwer tura dagi di temdint n Tizi Uzzu, ur d-nettaf ara balak 5% i yelsan tikmamin. Nezmer ad nekcem ar lqahwa, ad naf lɣaci teččur ddeɛwa, ad nruḥ ar la supérette, neɣ ad nruḥ anda nruḥ, nezmer ad naf aṭas n lɣaci mruppaẓen, dɣa twalaḍ surtout di la poste akked les banques, yettili-d vraiment umruppaẓ n lɣaci. Annect-agi yezmer ad d-yeglu s lmaḍerra. Donc bnadem fell-as ad yexdem i yellan fell-as, ad yexdem les gestes barrières-nni akk i ilaqen. Umbeɛd, nnig wayagi ma tusa-d tettuqedder Allah ɣaleb. Mais ilaq ara après azekka, akken ur yettlummu ara iman-is azekka, ad iḥader. Leḥder yugar leqḍeɛ, akken qqaren. Absolument. Tura bɣiɣ kan, a Ḥsen, ad k-id-smektiɣ belli ass am iḍelli, c'est-à-dire le 19 septembre, i ilul yiwen unaẓur meqqren, Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi, dɣa lliɣ di tmurt-is. En 1918, voilà, deg Ugni n Yeɣran. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, akken teẓriḍ, ass n 28 yennayer 1983 di Moissac, di Fransa. D acu ara d-tiniḍ ɣef Sliman Ɛazem, ɣef tmedyazt-ines, ɣef ccna-ines, diɣenni, d acu ara d-tiniḍ fell-as, akkagi, imi t-id-nesmekta? Eh ben, déjà tamezwarut, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ɣas ma yemmut, yeǧǧa-d agerruj ur nfennu. Sliman Ɛazem d yiwen uɣerbaz deg i d-ɣriɣ aṭas. Cfiɣ akka meẓẓiyeɣ, sɛiɣ akka 14, 15, 16 n sna. Lawan-nni, eh ben, sɛiɣ akk tikasiḍin-ines, selleɣ-asent, u ḥemmleɣ akk ccnawi-ines. D lḥaǧa i izaden. D'ailleurs, aql-aɣ ayen akk i d-yenna lawan-nni, ala t-nettɛici tura. Nekk, seg wakken i t-ḥemmleɣ, nudaɣ, wwḍeɣ almi wwḍeɣ s axxam-is, s At Lqayed. J'ai fait un pèlerinage. Wagi, acu sḥassfeɣ ɣef liḥala deg i d-yeggra wexxam-nni-ines, yuɣal c'est des ruines. Mais netta ur ifennu ara, axaṭer ayen i yexdem i teqbaylit mačči d ayen nezmer ad nektil. Axaṭer, akken qqaren, inuḍeḥ mliḥ, inuḍeḥ di l'Académie berbère, twalaḍ ayen akk i iɛeddan fell-as. Meɛna, ass-a, ḥemdullah, d'ailleurs, ilindi, c'était le centenaire-ines, nexdem-as même tajmilt dɣa deg Ugni Yeɣran, anda i d-usan aṭas n imusnawen, aṭas n yemyura, aṭas n yimesǧernanen. Nekk dɣa dinna ttekkaɣ-d s tektabin-iw. Ayagi d ayen iɛeǧben mliḥ mliḥ. Ḥemdullah, ass-a, kkren-d yilmeẓyen daɣen, ifennanen imeẓyanen, i iɛawden i tezlatin-is, akken ad idirent akter, ɣas ma xedmen-asent quelques arrangements nniḍen, meɛna d tazlit n Sliman Ɛazem, d ccna n Sliman Ɛazem. Awufan ad tesɛu teqbaylit amelyar am Sliman Ɛazem, axaṭer d yiwen uɣerbaz deg i nezmer encore ad d-nagem, u ad d-nettagem tudert s lekmal. Mi dɣa, puisque tudreḍ-iyi-d Sliman Ɛazem, tudreḍ-iyi-d, donc Sliman Ɛazem, neẓra Bugni Yeɣran. Aṭas i steqsaɣ dɣa akka, d acu i d lmeɛna n Bugni Yeɣran? Yal yiwen steqsaɣ, kul yiwen d acu i d-yettak d tiririt. Steqsaɣ même d imɣaren n taddart-nni, ur d-fkin ara tiririt iṣewben, acku mlaleɣ-d yiwen umɣar deg Yiflisen, d netta i d-yesfehmen d acu lmeɛna-s Agni Yeɣran, d'ailleurs ttsellimeɣ fell-as. Agni atan nessen-it d amkan, c'est une placette, mais Iɣran, c'est les cavaliers, d imnayen. Eh ben, Agni Yeɣran, donc d agni les cavaliers, c'est la placette des cavaliers. Donc dinna i ttɣaman les cavaliers. Dinna i ttemlilen yeswiɛt-nni les cavaliers. Eh ben, donc, tagi, akken qqaren, c'est une information ara d-fkeɣ i imezdaɣ n Bugni Yeɣran. Donc, Iɣran, c'est les cavaliers. Axaṭer, d'ailleurs, neqqar daɣen liɣara. Almi d-teḥḍer liɣara i nesseɛlaf. Donc, yettɣar. Donc, qqaren iɣran d les cavaliers. Les cavaliers. Atan, tagi d tagnit bac ad nefk isalli-agi. Tizi, neɣ, amek? D agni, c'est la placette des cavaliers. Placette, placette des, oui. Neɣ le terrain des cavaliers, neɣ. Oui, placette des cavaliers. D acu ara ɣ-id-ternuḍ nniḍen, Ḥsen, ɣef la production-inek akkit, d acu ma tzemreḍ ad aɣ-tt-id-présentiḍ? Mais bien sûr. Ẓriɣ mačči d yiwet. Mačči d yiwet. Voilà, justement, d tinna i ɣur fekreɣ. Tagi aql-i daɣen heggaɣ-d des jeux pédagogiques i warrac-nneɣ. Dagi, c'est des jeux, akka, d tabwaṭ, llant deg-s 50 tkarḍiwin. Bon, tabwaṭ tamezwarut, par exemple, d tagi, llant deg-s 50 tkarḍiwin, semmaɣ-as iɣersiwen d wayen nnan. Dagi d lemtul i d-ǧǧan iɣersiwen. Par exemple, ad d-nefk wagi, d acu yellan dagi? Yenna-yas wemcic. Acu s-yenna wemcic di lemtel-agi-ni? Yenna-yas, ad yesderɣel Rebbi bab-iw akken ad akreɣ. Mais aqjun acu s-yenna? Tella daɣen yiwet tkarḍunt, akkagi yenna-yas weqjun, acu s-yenna? Yenna-yas, ad yesserbeḥ Rebbi bab-iw akken ad ččeɣ. Voilà. Par exemple, eh ben voilà, kul yiwen amek yettwali lumuṛ. Yella par exemple daɣen yiwet tkarḍiwt akkagi, par exemple, aɛidiw. Yenna-yas, win yeɣlin ad yekker. Mais di tkarḍunt nniḍen, yenṭeq-d weɣyul, ḥaca ssamɛin, acu s-yenna? Yenna-yas, win yeɣlin ad yerreẓ. U tagi, d ayen nettwali. Ad d-yeɣli yiwen ɣef weɣyul yerreẓ, ad d-yeɣli ɣef uɛidiw, et pourtant netta i yeɛlayen, ur yetterreẓ ara. Donc, wigi d lemtul, llan 50 n lemtul i d-jemɛeɣ daxel-agi. Ata, par exemple, tagi, yenna-yas ubuɛemmar. D acu s-yenna ubuɛemmar? Siwa nekk ay d lmumen, wiyaḍ akk d imcumen. Wigi, donc, deffir yal inzi-agi, tella teqsiṭ. Nekkini, dagi d tagnit i bɣiɣ ad fkeɣ i warraw-nneɣ, ad issinen isem n uɣersiw, ad issinen tawellaft-ines, u ad issinen d acu i d-yenna. Wagi, c'est le premier jeu. Le deuxième jeu, d timseɛraq-nni n zik. Ddmeɣ-d 50 n temseɛraq, rriɣ-tent di tkarḍiwin. Et après, takarḍiwt tis 50, d tiririyin. Safi, d yiwen wurar i zemren ad uraren warraw-nneɣ. Par exemple, yiwen deg-sen ad iṭṭef tiririyin-nni, ad sen-d-ifreq akk tikarḍunin, kul yiwen ad d-iɣer timseɛreqt-nni, u ad ɛerḍen ad d-fken tiririt. Et winna yesɛan tiririyin-nni, yezmer ad s-d-yini ma iṣeḥḥa neɣ ala. Donc, daɣen d yiwen wurar i zemren ad leɛben deg uxxam, tawacult, ayɣer ala, u ad issinen taqbaylit, ad issinen lemtul, d wayen nniḍen. Akken daɣen, rniɣ-d daɣen yiwen wurar nniḍen n temseɛraq, acu tikkelt-agi, si temseɛraq-agi i d-snulfaɣ nekkini. Tigi, 50, 49 n temseɛraq, takarḍiwt tis 50, d tiririyin i yellan deg-s. Rniɣ-d daɣen ikit yiwet d tigi. D timseɛraq s trumit daɣen ikit, d tikarṭunin, ad leɛben yes-sent warrac. Yella daɣen yiwen wurar, d nekk i t-id-yesnulfan. D acu xedmeɣ deg-s? Ddmeɣ-d innan i d-nnan iɣersiwen. Donc, après, par exemple, anwa i s-yennan, par exemple, anwa i s-yennan, ad nefk akkagi lemtel, ur ẓriɣ, ad neddem aya, par exemple, si tektabt-agi, anwa i s-yennan, ṭṭef-iyi ad n-laleɣ. Après, numéro la carte-nni, ad truḥeḍ, ad d-tafeḍ la réponse-ines. Dagi, xaṭer ayɣer, walaɣ arraw-nneɣ ad leɛben kra n les jeux, kra n wuraren, ama d jeu de sept familles, ama d karṭa, ama d ayen nniḍen. Nniɣ-as, ayɣer ala ur nettak ara tagnit i warraw-nneɣ ad sɛeddin lweqt, ad leɛben, ad dhun, en même temps ad fehmen, ad ḥercen, ad ɣren s wuraren nesɛa nekni. D tagi i d tikti i yi-d-yusan. D'ailleurs, ula d tigi, fkiɣ-tent ad à l'imprimeur, ur ttɛeṭṭilent ara ad d-ffɣent, balak akka waḥed aggur neɣ acu, ad d-ffɣent daɣen tigi, ad ilint partout. Tagi, d'ailleurs, même imaswaḍen, les inspecteurs, aṭas umi teɛǧeb tikti-agi, ttpropozin i lecyax akken ad tt-sxedmen deg uɣerbaz i warraw-nneɣ. Ayɣer ala? Axaṭer, surtout ladɣa, puisque twalaḍ yella yisem uɣersiw-nni, yella wayen i d-yenna, tella twellaft-ines. Absolument. Wagi, Ba, tanemmirt-ik a Ḥsen akkit i leqdic-akini i txeddmeḍ akk akkit. Melmi d-yeffeɣ kra, siwel-aɣ-id, ad t-id-nqeddem, bien sûr, avec plaisir. Neḍmeɛ ad d-tuɣaleḍ i tikkelt ar tayeḍ. Neḍmeɛ ad d-nawi inebgawen nniḍen, ad ten-id-testeqsiḍ kečč akk directement. Voilà, ad k-iɛin Rebbi di leqdic-akini akkit. Uqbel kan ad nfaraq, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k ad d-tawiḍ awal aneggaru. Ad nɛeddi, bɣiɣ wid i d-ittabaɛen, surtout la chaîne-nneɣ, bɣiɣ ad asen-d-awiɣ kan akka s lɛejlan kra isallen ɣef la JSK, axaṭer wulfen. Bah oui, awi-d ukan. Wulfen, ilaq ad d-nawi kra. D'ailleurs, Dda Muḥ, ad d-smektaɣ kan, anwa i d afennan akk i yecnan d amezwaru ɣef JSK? Wellah ma zemreɣ ad k-d-iniɣ. Dans l'immédiat, ẓriɣ à peu près, mais... Ben, Muḥend Saɛid Ubelɛid. Muḥend Saɛid, oui, oui. Muḥend Saɛid Ubelɛid, fell-as yeɛfu Rebbi, i yecnan ɣef JSK, yecna fell-as Xelwi Lwennas, yecna fell-as Wayt Mangellat, yecna fell-as Maɛṭub, yecna fell-as, anwa nniḍen? Aṭas, aṭas. Ẓriɣ Zeddak Mulud, qwan ifennanen i yecnan fell-as. U mazal cennun. U mazal cennun, axaṭer akken qqaren, yal tasuta tettaf-d tayeḍ, u akken qqaren tikli tettkemmil, u JSK dima tettcebbiḥ-aɣ, tesnernay di ccan-nneɣ. Ini-d kan, nejbed-d ussan-akini, nejbed-d yiwet temsalt, imi ara ifak lmatch zik, teẓriḍ amek i yettfaka lmatch. Tinna, bqaw ɛla xir. Bqaw ɛla xir, bien sûr. Tura beddlen-tt d ayen nniḍen. Tura wellah ma rriɣ ddehn-iw. Tura beddlen-tt JSK. Eh ben, akka, kul, ibeddel lqum. Évidemment, c'est normal. Voilà. Yal tasuta tettaf-d ayla-is, tettaf-d ayen yellan zdat-s, u seg-s, akken qqaren, i d-tettawi tikti, seg-s i d-tettawi tahregt, akken ad tidir yes. Ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ tura ilemẓi n 15 n sna, ad s-tiniḍ ɛic-iyi-d akken ɛaceɣ nekkini 50 n sna ar deffir. Mais le problème, le problème, a Ḥsen, c'est que di lɛeb bɣan ad uɣalen am zik. Ah, di lɛeb ma uɣalen am zik, d'ailleurs, maɛlic. Taɣect-akini, JSK, isem-im ɛziz fell-i. Ad nuɣal am zik-nni. Ah, nekkini mi ara d-mmektiɣ. Donc, ma d uɣalen ar zik-nni, ilaq ad qqaren, bqaw ɛla. Eh ben, dɣa ad uɣalen ar tinna. Nekk cfiɣ-d Jumbo Jet, asmi tewwi, ẓriɣ ara, waqil 17 points d'avance, tewwi le championnat avec 17 points d'avance. Cfiɣ, à l'époque, c'était Bouiche, d'ailleurs, ad t-idker Rebbi s lxir. Akken qqaren, tiri uṣeffaq. Mi d-yelḥeq ɣer-s ubalun d le but. D le but. Annect-nni nferreḥ mliḥ, mliḥ. Dommage, akka, mazal ur d-tufi ara JSK un buteur yecban wigi ilaq ad d-nnulfun, ama akka, am Fergani, am Larbas, am Beḥbuḥ, am la clique, absolument, absolument. Cfiɣ à l'époque, d'ailleurs, JSK, Ɛibud, Ḥanaci, voilà, Lɛenna. La défense en ligne, c'était les champions. Ah ouais, ah ouais. Sadmi, avec l'équipe, Sadmi, Adɣir, Larbas et tout. Jamais sen-tɛeddiḍ. C'est magique. Donc, inchallah, ad nuɣal ɣer tegnatin yecban tigi, wa nernu ad nali akter. Absolument, inchallah, inchallah. D ayen i nettmenni, voilà, donc, nebɣa ad d-nejbed cwiya un peu le sujet-agi, c'est l'occasion kan, bah oui, bac ad nehder fell-as. Nniɣ-ak ad d-nawi cwiya isallen i d-yeffɣen tineggura-yakini deg winnat, di la page Facebook la JSK. Tamezwarut, ass-a joyeux anniversaire i Malik Rayaḥ, yewwḍen 28 iseggasen di leɛmer-is ussan-akini, donc ass n 20 ctember akini, 2020, xedmen-as yiwet lḥefla, sken-d, wwin-as-id un gâteau, dinna imeddukal-is akkit. Amulli ameggaz. Voilà, amulli ameggaz, voilà. Nettmenni-as, bien sûr, ad yerbeḥ s la JSK, wa ad yesserbeḥ la JSK. Asali wis sin i d-yeffɣen d Ḥamid Swibs, akken teẓram d agardyan zik n JSK, donc, yestenya yiwen leɛqed d la JSK bac ad yuɣal d anemhal uselmed les gardiens de but n la JSK. directeur de formation des gardiens de but. Donc, voilà, d tagi d la mission-ines, ad yeṭṭef les gardiens de l'équipe de réserve akked la formation de tous les portiers des catégories jeunes. Voilà, ad ken-id-xebbreɣ kan, tzemrem ad tkecmem ɣer winnat, la page Facebook n la JSK. Aṭas n leqdicat i d-wwin s les vidéos, anda directeur sportif Kamal Abdeslam yexdem un point de presse di Mustɣanem, anda yettili le stage n la JSK, le deuxième stage. Donc, yewwi-d awal dinna ɣef wamek yettɛedday le stage akked dinna. Yella-d ar tama-s zdat tɣamsa Bedreddin Suyad. Donc, ula d netta yewwi-d awal ɣef wayagi. Tzemrem ad truḥem ar dinna la page Facebook, syenna tzemrem ad truḥem, ad ken-yawi avec un lien vers, donc, amek i s-qqaren, la chaîne web n la JSK. Akken diɣen yekka-d ula d Fellaḥi Ḥaǧ Ḥabib Saɛid, teẓram Fellaḥi Ḥaǧ Ḥabib Saɛid, deg unebdu-yakini i t-id-tewwi la JSK, ula d netta yewwi-d awal, yenna-d: "Je suis à la JSK pour gagner des titres." Ncallah ad yerbeḥ, mada bina. U taggara, ad twalim deux vidéos, mačči deux vidéos, c'est un sonore kan i d-xedmen la JSK, anda steqsan-t à distance s ttawil n tilifun, u sɛeddan-t-id s une vidéo, donc ad teslem i Yamen Zelfani, yewwi-d awal ɣef amek yettabaɛ leqdic n la JSK à distance, akken teẓram, netta yebluki dihina akked umɛawen-ines, akked diɣen yella Dderraji, d amyurar n la JSK d atunsi, yebluki dihina, yella diɣen Alṭubal Muḥemmed diɣen n Libya, ula d netta yebluki, ur zmiren ara ad d-uɣalen. Le stage wis sin yettkemmil, wara iqablen yettqabal Murad Karouf. Murad Karouf iban-d am wakken yeɛya, mi t-steqsan di ṛṛadyu dɣa n JSK, iban-d am wakken yeɛya, yenna-yas yumayen tlata ma ur d-yewwiḍ ara Zelfani, ilaq ad d-ssalin un autre entraîneur n JSK bac ad t-iɛiwen, u diɣen le problème qui se pose, ilaq ad theggiḍ l'équipe avec un système de jeu, amek ara yili système de jeu, est-ce que ad yexdem système-ines, neɣ ad yexdem win n Zelfani, u ilaq Zelfani ad yili daki bac ad yexdem le système de jeu-ines. Donc, c'est quand même, c'est des soucis. Diɣen yella-d uɣbel Latrache, amyurar-nni i k-nnan tewwi-t-id la JSK, yedda-d akked i tɣamsa, i taggara ur d-iban ara. Ar tura ur d-iban ara amek, xaṭer, d'une part, la page Facebook la JSK ur d-tenni awal fell-as, c'est le silence total. D acu nesla, nwala deg yiɣmisen, wwin-d Nassim Ɛebderreḥman, anemhal amatu n la JSK, ad yili yewwi-d awal, d winna imahat snulfan-t-id neɣ ur neẓri ara amek, yeqqel ur nettamen ara, ḥaca ma nwala quelque chose akka officiel teffeɣ-d di la page Facebook n la JSK, ama d lebɣi la page Facebook n JSK ad d-tawi awal ɣef temsalt-agi n Latrache, d'annoncer c'est un grand joueur, et cetera, et cetera, di les pages Facebook ou même les chaînes de télévision, i taggara iban-d ulac deg-s ayakini akkit. La JSK trekruti ara, mazal ur d-iban ara s wudem unṣib. Donc, ad nuɣal akkit tameddit-akini, ma nezmer. Teẓram nekkni le principe-nneɣ, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, u kul ass ɣef 9 alamma neɛya. Donc, ad d-tilim yid-neɣ. Ad s-rreɣ awal aneggaru ad t-neǧǧ i Ḥsen Merric, d netta ara ɣ-t-id-yinin, ad ɣ-d-yini awal aneggaru. Asawaḍ ɣur-k, a Ḥsen, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Di tazwara, tanemmirt d tameqqrant i kečč a Dda Muḥ Saɛid ɣef leqdic-inek, ɣef leɛraḍa-inek, ɣef, akken qqaren, leqdic-agi umi ur tettakeḍ, akken qqaren, lweqt ameqqran akked tezmert-inek. Tetteldiḍ-aɣ allen, nekkini d yiwen i k-itabaɛen, i d-isellen, i yettwalin acu la tqeddceḍ, ad isṭuqqet Rebbi di tmital-ik. Ẓriɣ daɣen aṭas i k-ittabaɛen, aṭas i yettabaɛen tadwilt-agi-inek, nutni daɣen i k-id-ẓriɣ ttaken-ak-id afud akken ad tkemmleḍ. Yis-k i d-lliɣ dagi, yis-k ara awḍeɣ ɣer wigi akk i ɣ-d-yettwalin. Tajmilt-inek d tameqqrant. Kunwi daɣen i k-id-yettɣaman yid-neɣ, i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-yettabaɛen, i ɣ-d-yettaken, akken qqaren, tabɣest akken ad nkemmel. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Nekkini ad ken-weɛdeɣ d akken ayen akk zemreɣ ad t-xedmeɣ i teqbaylit, ad t-xedmeɣ bla lemzeyya-w, axaṭer d tigemmi-inu. Leɛtab ur yettwaḥsab, akka qqaren imezwura-nneɣ. Lḥemdullah, atah en 15 ans, ssufɣeɣ-d 30 n tektabin, rniɣ-d sin n les CD, urareɣ di rebɛa n isura. Xedmeɣ yakan animateur de radio di Fransa, Radio Idurar. Xedmeɣ consultant di la chaîne 4. Actuellement, sɛiɣ une émission di Berbère Télévision, anda ttɛaraḍeɣ imedyazen. Ɣef acḥal tesɛedday akken? Ssmana-agi dɣa uɣaleɣ ɣer uxeddim, donc mazal ur ẓriɣ ara acḥal ssaɛa ad d-uɣal. Akken daɣen uriɣ ula deg iɣmisen zik, uriɣ s tmaziɣt, s trumit, s taɛrabt. Ayen akk zemreɣ, fkiɣ-t-id. U ncallah ad ɣ-yefk Rebbi tazmert, ad ɣ-yefk Rebbi tabɣest, akken ad nkemmel ɣer zdat, u ad d-afen warraw-nneɣ ayen s ara kemmlen ɣer zdat, ad ssiwḍen, akken qqaren, lebɣi-nneɣ d lebɣi-nsen ɣer yiswi i d-nhegga, ɣer yiswi i d-nessers akkagi zdat-neɣ, ilaq ad t-naweḍ. D lɣerḍ ad nessiweḍ ɣur-s. Voilà, tanemmirt-ik a Ḥsen, tanemmirt tameqqrant imi d-teqqimeḍ yid-neɣ, ḍemɛeɣ kul ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, ad d-truḥeḍ, mreḥba yes-k kul lweqt. Voilà. U diɣenni, neḍmeɛ ula d wiyaḍ, wi bɣan ad d-ikkin, ad ɣ-id-kontaktin kan ar 07 72 13 88 88, anda inaẓuren, wid ixeddmen tamedyazt, wid iqeddcen akk deg yidles, ayen yeɛnan surtout tutlayt-nneɣ, tutlayt tmaziɣt, avec plaisir ara d-neqqim akka tignatin anda kul yiwen ad d-yessken leqdic-is, tiktiwin-ines, u ad navansi ar zdat. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet ɣef 9 n yiḍ, akken nulef, ɣef 9 alamma neɛya, di tedwilt Micro ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, semmiwet-as akken tebɣam, tesɛa rebɛa ismawen, mi d yiwen yisem lḥaqiqa, d timlilit anda ad d-nettemlil avec plaisir yid-wen. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ar tufat. Voilà. Ça fait plaisir. Voilà. Nekkini, ad k-d-awiɣ yiwet. Ad k-d-awiɣ yiwet, telha mliḥ i l'émission-inek. Aywa. Ẓer ma tessneḍ-tt. Mazal ur tegzim ara l'émission, ad tt-id-tawiḍ tura? Non, mačči d asefru. Ad k-d-awiɣ une chanteuse, tettɣenni s teqbaylit, s tcawit, s tergit, s temẓabit, s trifit, akked tecnut. Mreḥba yes. Ad tt-id-ɛerḍeɣ di lxaṭer n widak ay yilin yid-neɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Ḥsen. Ad nfak s le générique akkin kan, akka s lemɣawla. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Eh ben, tagi, c'est la chanteuse Ferruǧa, ẓriɣ.